Gue sih kalau kata Surihada dan Gesenhada itu sama-sama mempunyai arti memperbaiki. Tapi sebenarnya dua kata ini berbeda fungsi loh. Mau tahu nggak? Sebelum dimulai sebaiknya follow terlebih dahulu agar tidak ketinggalan penjelasan lainnya. Oke, kata Surihada memiliki arti memperbaiki yang berfungsi untuk memperbaiki barang yang rusak menjadi barang seperti semula. Contohnya kayak handphone, komputer, kipas angin. Kemudian untuk Gesenhada memiliki arti memperbaiki yang berfungsi untuk meningkatkan atau memperbaiki kualitas, membuat menjadi lebih baik. Contohnya kualitas kerja kita, kualitas bernyanyi kita, dan sebagainya. Simpel kan? Next, bahas apa lagi?